Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. A true majority government can do many, many more things than a fractured coalition. So my appeal to all of you is, if you believe in our manifesto, if you accept our manifesto, give us your support in very, very large degree, kind of a government. My idea of a Goa government, see, this is a small territorial area. You can provide here a modern, forward-looking, progressive, science-based, technology-driven, people-involved government. And I promise you, we will provide such a government, a modern, forward-looking, progressive, science-based, technology-driven, people-involved government. Congress जाहीरनाम्याचेर feedback घेवंक गोंयभर 10-12 सुवातींनी कार्यावळ दवरपाची आसा. लोकांक जाय तसो जाहीरनामो करपाचो प्लान. ते खातीर मॅनिफेस्टो समिती नेमल्या. काँग्रेसीची विस्कटलेली घडी बसोवंक चिदंबरामाच्यो गोंयभर बसका आनी सभा. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील.